Nos ta enfrentando e krísis sanitario di mas grandi di nos tempu. Nos ta den un guera kontra di un vírus ku tin e potenshal pa afektá nos seriamente, si nos permitié. Na nivel mundial kasi tres mion hende ta infektá i 217 mil a pèrdè nan bida. Nos ta luchando ku tur nos forsa pa evitá ku e malesa di Covid 19 ta plama na Kòrsou. Nos a yega di superá diferente tipo di reto kaba den pasado i esaki tambe nos lo superá. Den e tempu difísil aki, medionan di komunikashon tradishonal i social media ta medionan sumamente importante pa transmití mensahenan tokante salú físiko i salú mental. Gobièrnu di Kòrsou ta konsiente di e situashon di krísis ku nos pueblo ta pasando aden i ku esaki tin un impakto grandi riba salú mental di nos hendenan. Gobièrnu di Kòrsou i Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa a produsí, huntu ku diferente profeshonalnan, un seri di programa titulá Salú Promé. E programa Salú Promé lo pasa na e kanal aki i tambe na medionan sosial. E meta di e programa ta pa duna sosten na kada hende den nan kas pa por atendé mas mihó posibel ku e situashon aktual. E temanan ku ta bin dilanti ta, salú mental, importansha di aktividat físiko, kunukito, esta kon produsí bo mes kuminda, nutrishon, kaminda nos a elaborá kon importante ta pa sa kon pa prepará e kuminda ku bo mes a produsí. E kuater temanan aki por yuda un hende trese balansa den su bida diario. E kombinashon aki ta nos mion amigu pa stimulá nos bienestar, pa asina nos por enfrentá e krísis sanitario i laboral. Durante e programanan lo bo mira diferente numbernan di telefòn ku bo por yama si bo mester di informashon òf yudansa. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djamars dia 12 di mei di aña 2020. Huntu ku nos awe señora Suzanne Camilla Römer kende ta Minister di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa, pero tambe nos tin señor Maharu Isenia kende lo bai kompartí informashon adishonal ku nos awe mehinta. Nos a pasa palabra mesora pa señora Camilla Römer. Minister? Sí, bon tardi tur hende. Awe mi kier a papia un ratu riba e, disculpa, e normal nobo ku nos tur tin ku kustumá kuné ainda. Nos a purba formulá e reglanan, laga mi yama nan nobo ku nos tin ku tene nos mes na dje den e tráfiko ku otro pa asina hasi bo bida mas fásil i asina nos por kompartí tòg ku otro. E promé un punto ku nos kier a para un ratu ketu seka dje ta pa nos no lubidá ku nos ta den krísis ainda. Den rei pa paga na kaha na. Hardware por ehemplo, nos tin ku kòrda esun ku ta tras di nos, nami dos. Pasobra asina aki e tambe ta bai kustumbrá na e regla nobo. Tambe nos por kòrda e persona ku nos ta pen nos karchi kuné pa e limpia e pen promé ku nos us'é. Esei ta nos normal nobo number unu. E di dos ku nos tin ku kòrda ta, por ehemplo, ora nos ta bai supermerkado, mini market, nos mester kòrda pa usa un tiki hand sanitizer ku mester tin na porta i tambe pidi pa nan limpia e man dje garoshi bo dilanti. Kòrda otro riba e normal nobo pa nos yuda otro kon ta tene nos distansia i kiko nos tin ku hasi. E normal nobo tres di awe ta, Atrobe nos ta pidi bo no lubida ku nos ta den e krisis di korona ainda, anto ta p'esei ora ku bo ta bai troke pan kòrda bestèl na telefòn. Bo ta bestèl na telefòn i ora bo yega e troke pan nan ta trese e kuminda pa bo na bo outo. Esaki ta un mas ehèmpel di e normal nobo. Na di tres lugá nos por, di kuater lugá, diskulpa, nos por kòrda tambe ku, por ehemplo, ora bo ke bai na un snack, bo ke para bebe algu ku un amigu, amiga, famia, bo tin ku kòrda nan ku nos tin ku tene dos meter di distansia, nos ta kombersá ku otro, pero nos ta tene dos meter di distansia di otro, i si bo mira ku e grupo ta bira mas ku bintisinku hende, Bo por pidi pa e doño limitá e kantidat di hende òf kita simpelmente fe djeifó bai pasobra nos tin ku evitá aglomerashon di hende i tene nos distansia. E di sinku normal nobo ku nos ta duna bo un ehèmpel awe di dje ta ku Ora ku bo ta subi un konvoi, bo ta drenta bus, chèk sigur si ta apliká e dos meter di distansia pa bo por kore sin e riesgo di bira malu. Kòrda ku nos por pasa e malu pa otro, pero otro tambe por pasa e malu pa nos. P'esei ora bo drenta un konvoi, si bo mira ku e distansia no t'ei, Kòrda e shofèr di un manera agradabel, amabel pa duna e distansia di dos meter. Asin'ei poko poko nos ta purba pa nos logra lokual ainda falta pasobra nos tin ku keda kòrda laba nos man, manera nos a wòrdu siñá kon ta laba e man, nos tin ku. Purba keda kas si nos no tin nada spesífiko pa bai hasi afó, keda tòg bo kas mas tantu posibel. Kòrda e dos meter di distansia ei ku ta sumamente importante pa bo mes, anto asina nos por krea un balansa entre kuida nos salú i tòg kuminsá partisipá na e bida sosial, kuminsá traha bèk, kuminsá lanta e ekonomia bèk. Tur kos ta keda un balansa i nos komo gobièrnu mester bo ayudo i bo koperashon. Ta p'esei tambe mi ke yama un danki hopi grandi na e gran mayoria di hende ku sí ta tene nan na e simpel ehèmpelnan aki di distansia ku nos a duna. Danki. Danki señora Minister y pa elabora mas aun ainda riba e norma nobonan cu nos ta bibando den dje nos comunidad ta bibando den dje nos ta pasa palabra pa señor Maharo Isenia kende ta director di Directorado di Comunicacion y Informacion di Gobierno di Corsou. Señor Isenia. Danki señor Figaroa y danki tambe na tur hende cu ta sintonisa nos awe meinta. Ta asina cu mi kier a pasa un rato tog Krea un tiki aklarashon riba e punto di residentenan ku ta den eksterior i tambe e asuntu di karantena obligatorio di dieskuater dia. Ta bon pa para ketu ku dia dieseis di mart último gobièrnu a tuma desishon ku ta sera aeropuerto, esei ta trese ku neori ku E hendenan ku no ta residente di Kòrsou, esta ku no ta inskribí na Kòrsou i tambe residentenan di Kòrsou ke men ku nan ta inskribí na Kòrsou, niun di dos no por a bini Kòrsou mas pasó nos a sera nos aeropuerto na Kòrsou. Esei a tuma lugá dieseis di mart último. Pero for di djabièrnè ocho di. mei último, esta ku ta djabièrnè pasá ei, gobièrnu a tuma e desishon ku nos residentenan ku ta pegá den eksterior por kuminsá bini bèk Kòrsou. Awor, ta trata kinan, naturalmente, anda esei mester ta hopi kla pa tur hende, ku na momento e ora ei ku e residente bini Kòrsou, e hendenan tin ku bai keda sí den un karantèna obligatorio di dieskuater dia. Den e kaso aki, pa pa por bini na remarke, pa por bini na Kòrsou naturalmente bo mester tin unu prueba ku bo ta un residente, ke mester ku bo ta inskribí na Kòrsou, pero aparte di esei tambe ta hopi importante pa bo por prueba tambe ku bo tabata tin bo ticket ida i buelta, esta promé ku dieseis di mart ku nos a sera e aeropuerto, esta ku gobièrnu a sera e aeropuerto, e hende mester tabata tin un ticket ida di buelta kaba. Na momento e ora ei ku e awor aki ku a disidí ku ta habri e aeropuerto bèk, e persona mester por prueba ku e tin e ticket ei ainda banda de echo ku e ta inskribí na Kòrsou. Pa por hasi esaki naturalmente bo por subi riba e wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou ku ta www punto gobièrnu punto cw i riba e wèpsait ei ora bo ta haña un formulario kaminda bo por yena esaki di manera ku bo por bini na remarke pa bo por bini Kòrsou bèk. Awor tin pregunta ta wòrdu hasi ora ta ken tur ta e personanan ku por bini na remarke naturalmente lòs for di ta un residente di Kòrsou ken tur por bini mas na remarke pa drenta Kòrsou tambe. Segun e desishon di gobièrnu, nos ta e ta esaki ta repartí den kuater tipo di grupo. Nos ta papia kinanan di grupo number uno ku ta residentenan pa motibu ku a sera aeropuerto nan no por a drenta Kòrsou bèk. E di dos grupo ta studiantenan ku ta studia na Merka òf Canada ku a ku ta ketu bai residente di Kòrsou pero ku ta studiando den eksterior, nan tambe por bini na remarke pa bini Kòrsou bèk. E grupo number tres ta studiantenan ku no ta residente pero ku ta studia por ehèmpel na Hulanda ku ke bin Kòrsou bèk, mester por prueba den e kaso aki ku e por tin kualke un otro reto ku e tin ku dil kuné, por ehèmpel sea pasobra e no por sigui keda mas den e kas kaminda e ta keda òf pa motibunan médiko, ke men den e kaso asini tambe e studiante apesar ku e no ta residente ke men e no ta inskribí na Kòrsou bèk, sòri, e no ta inskribí na Kòrsou mas, e por bini bèk den e kaso aki, kon tal ke por prueba naturalmente ku e tin un reto òf un problema. I e grupo number kuater ta e profeshonalnan den eksterior ku ta entre otro riba e sektor médiko òf di funshon vital. Den e kaso spesífiko aki e grupo number kuater aki ta bon pa para ketu riba dje pasobra e grupo aki sí den e kaso aki mester kubri nan propio gastunan di keda den karantena, sea ta nan mes komo profeshonal òf e instituto ku a buska nan den e kaso aki ta esun ku ta kubri pa nan. Pero e grupo di residente ku a keda den eksterior pa motibu ku e aeropuerto na Kòrsou a keda será dieseis di mart, e grupo di studiante ku ta studia na Merka òf na Kanada ku ke bini bèk, òf e grupo di studiante ku ta studia entre otro na Hulanda pero ku den e kaso aki por prueba ku e tin un problema òf kualke un otro reto, nan den e kaso aki e tres gruponan aki no tin gastu mará na e karantena di dieskuater dia. Den e kaso aki gobièrnu mes ta kubri e gastunan. Ora ta papia di kubri e gastunan di karantena, ta trata kinan di entre otro transporte, ta trata kinan entre otro di alohamentu, ta trata kinan entre otro di tres kuminda pa dia i ta trata aki di seguridat. Esaki ta nifiká ku naturalmente komo gobièrnu, gobièrnu a bisa ku e ta sigui hasi tur su esfuersonan pa por sigui baha e gastunan aki tambe, pasobra vários hende a bini ku diferente inisiativa natural, mirando por ehèmpel ku tin sierto hotèlnan na Kòrsou ku ta kosta solamente 99 florin, pa nombra un ehèmpel ku a bini dilanti, pero ta bon pa para ketu ku no ta simplemente alohamiento, nos ta papia kinan tambe di seguridat, di transporte, kuminda mehinta, mèrdia i atardi. Ke men pa rekapitulá un bia mas, komo gobièrnu a tuma un desishon, gobièrnu den e kaso aki a tuma desishon ku. Tin kuater grupo ku por bini Kòrsou bèk, ta trata kinan de residentenan ku a keda pegá den eksterior dor ku dieseis di mart último a sera e aeropuerto. Bo tin e grupo di studiante ku ta studia na Merka òf na Canada ku ke bini bèk. Bo tin tambe grupo di studiante ku nos akinan ta papia di esunnan ku entre otro ta biba na Hulanda ku por preba ku nan haña nan mes en konfrontá ku kualke un reto òf problema, por ehèmpel sea ta médiko òf kas ku ke bini bèk. E tres gruponan aki no mester paga niun di e gastunan di karantena. I bo tin e di kuater grupo, ku ta grupo di profeshonalnan médiko òf kualke un otro funshon vital ku tin ku bini Kòrsou ku den e kaso den e kaso aki nan sí tin ku kubri nan gastunan di karantena. Danki señor Figueroa. Danki señor Maharu Isenia i pidiendo boso indulgensia anto tambe na mes momento suplica señora Camila Uribe pa ripiti un ratu e puntonan di e normal nobo cu el a menciona un ratu ney pero di aki dunando nos oportunidad pa nos ilustra esaki tambe riba pantaya pa esnan cu ta sigui nos atraves di television y tambe medianan social. Señora Camila por favor. Sí. E normal nobo ku nos ta pidi e koperashon pa yuda nos komo gobièrnu kuné, pasobra, manera mi a bisa, nos a logra hopi, pero ainda falta i poko poko nos ta yega huntu. Kòrda ku nos ta den e krísis ainda. Ke men si bo ta pará den un rei, por ehemplo na un hardware, Kòrda ku esun tras di bo ta keda dos meter bo tras i bo ta pidié amabelmente pa na bo dos i esun ku ta sòru pa e mashin pa bo paga kuné, bo ta pidiele pa e kòrda limpia e mashin promé ku abo hus'é. Esei ta e normal nobo. E di dos normal nobo ku nos a pidi atenshon p'e awe ta ku ora Nos ora nos wak ku kiko nos mester hasi ora nos yega un supermerkado, nos ta usa un tiki hand sanitizer na porta i nos ta pidi pa limpia e man di garoshi nos dilanti. E di tres punto ku nos por usa komo un ehèmpel awe ta ku ora bo bai trùk di pan, Kòrda pa bestèl bo kuminda promé na telefòn i ora bo yega nan ta trese e kuminda pa bo na outo. Esaki tambe ta parti di e normal nobo. E normal nobo number kuater ta ku ora ku bo invitá un amigu di bo pa dal un beter na un snack, na un bar, o bo ta kòrd'ele ku nos ta para kombersá ku otro pero na un distansia di dos meter. Si bo ripará ku mas hende ta yega i nan ta bira mas ku bintisinku hende, bo por puntra e doño pa tene e grupo mas chikitu òf bo mes por kita djeinan anto kita for di e aglomerashon. E di sinku ehèmpel ku nos a duna awe ta ku si bo kue bus, anto bo ripará ku e distansia físiko no ta safe, ke men e no ta dos meter òf mas, bo por pidi e shofùr pa yuda mantené e dos meter aki pa asina nos por keda kore den e tráfiko. E tráfiko di uso di bus. Esakinan ta sinku ehèmpel, nos lo bai sigui duna mas ehèmpelnan den tempu ku ta bini i mi ke gradisí un biaha mas p'e kompreshon i tur ku ta hasiendo nan bèst pa kustumbrá ku e reglanan straño aki di un normal nobo pero ku ta pa nos mes salú. Mi no ke stòp sin Yama danki na nos enfermeranan. Awe e dia internashonal di nos enfermeranan, nos tur ke yama bosonan un danki pa kuida nos i sigur den e tempu difisil aki ku nos sa ku bosnan tei komo nos sosten. Masha masha danki na nos enfermeranan. Bon dia. Danki señora Camila Römer y di e forma aki nos a yega na final di nos sesion di informacion di awe. Pero prome cu esaki mi tin algun comunicado cu mi ke comparti cu boso. E prome ta bisa lo siguiente, Anuncio number 20, Yudansa di defensa pa Voedselbank. Pa por procesa y distribui un container di comestibel cu ta yegando, Voedselbank a acerca Defensa pa ayudo. E yudansa ta den forma di asistensia logístiko pa por prepará i distribuí paketenan di kombustibel. Voedselbank huntu ku Defensa lo palabrá durashon i intensidat di e yudansa aki. E siguiente ta zona lo siguiente, Anunsio number diesnuebe, Transporte eskolar. Tur alumno i studiante ku ta bai skol ku transporte eskolar mester kuminsá tuma kontakto ku nan shofùr òf transporte for di awor. Esaki pa por prepará pa e dia ku nan por kuminsá bai skol bèk entrante otro siman. E siguiente anunsio ta over di e skolnan ku a haña E permiso pa kuminsá funshoná. Anunsio number diesnuebe, Sentro preeskolar i skolnan di fundeshi ku a haña aprobashon i ta operashonal entrante djamars 12 di mei di aña 2020. Sentro preeskolar Angels Academy, Arco Iris Kindercentrum, Autism and Therapy, Casa Cuna Mercedes Winkel, Cas di Cuido Un Man, Crèche Tera Corá, Leerling Instituut Klimop, My Little Bumble Bee, Nos Regalo Precioso, Oranje Peuterschool, Skol di Pueblo, Skolnan Privá, Streanan di Mañan, anto Tweety, Skolnan di fundeshi privá, Muchanan Balente College, De Rakkers, anto tambe Star Circle. Mayornan di yunan ku ta bai un di e sentronan preeskolar aki lo risibí informashon adishonal serka direktivanan di krèsh. Pues bo tin ku tuma kontakto ku nan pa bo haña adishonal, informashon adishonal kon di tin ku atendé ku esaki. Finalmente mi ke pidi tur hende pa sigui sigui nos pa via di nos página di web www.gobierno.cw, nos página di Facebook ku ta Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero kaminda ku lo bo haña informashon na e momento ku esaki wòrdu hasi disponibel for di e fuente ofisial kesta ku ta di gobièrnu. Pero tambe mi ke supliká tur hende ku si den e periodo aki bo ta mira hende ku ta aglomerando, lokual ku no ta permití, por fabor tuma kontakto ku e number di telefòn nuebe diesshete pa polis por tuma akshon rápidamente. No ta keda mi nada mas pa invitá bosnan mañan pa mañan atrobe pa mitá di 12 ora ku nos tur tin nos siguiente seshon di informashon. Pasa un bon dia verder.